Nah, di sini satu dalil ternyata tidak boleh tawasul. Ya, eh, gimana tidak boleh tawasul? Dari sebelum-sebelum kita tahu banyak sekali dalil boleh tawasul. Nabi Allah Adam pertama kali tawasul ketika beliau diturunkan ke, bumi, taubat sama Allah, tawasul sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi ya. Langsung mereka koreksi hadisnya itu kuat apa enggak dalil jadi wah kedepot ya. Eh. Koreksi dalil. Eh. Bisa diterima apa tidak dalilnya? Dicari-cari makan, wah macam-macam ya. -macam, Ulama-ulama eh. kita dari dulu dah tahu mereka kan baru beberapa ratus tahun ini ya. Ini dibuktikan Abu Yah sekedar menenteramkan kita. Dibuktikan dalil-dalilnya dari mana? Yang ini dhaif, yang ini hasan, yang ini sahih. Macam-macam dalil ada semua. Kalau udah dalil banyak kayak gitu, udah udah pasti kuat. Ya. Pengingkaran mereka yang tambah lemah tidak ada kekuatan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا صاحب التاج المعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والمرض والالم اسمه طاهر مطهر, مطهر مطهر نور ونسمه مكتوب مرفوع موضوع, موضوع اللوح والقلم شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى مصباح الظلم أبي القاسم سيد الكونين وشفيع الثقلين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم سيد العرب والعجم نبي الحرمين محبوب عند رب المشرقين والمغربين ويا أيها المشتاقون لنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليم اللهم صل وسلم ويا الر... المشتاقون لرؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليم اللهم صل وسلم ويأه الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا اللهم صل وسلم وبارك عليه الحمد لله معاشر الحاضرين والحضرات رحمكم الله ماري الله من أبي بيسا كتا كان رجلا كتا دلوك مفاهيم يجب أن تُصَحَّ فمحمان فمحمان يحرس جهود ناركان أتو دي kita saat ini sampai kepada at-tawassul bi athatrul al anbiyae alaihi alihi ya tawassul dengan peninggalan-peninggalan para nabi ini juga bukti tawassul itu berarti boleh nanti banyak sekali dalil-dalil yang ditunjukkan kepada kita walaupun ada di sana nanti kelompok orang-orang yang bodoh yang tidak menerima ya amaliah amaliah seperti ini <coughs> mereka bodoh dan terlalu radikal langsung saja menisbatkan orang-orang yang melakukan tawasul dianggap syirik ya sesat ya syirik masuk neraka ah ini ya, langsung aja ya <coughs> dia pegang kunci nerakanya ya <coughs> intinya ya ini abuya Imam Said Ali Muhammad bin Al-Malik Al-Hassani rahimahullah anaabe. Yaullah salalu manggirin kita, Biar kita paham. Kenapa? Karena semua hal-hal ini sudah dilakukan oleh para ulama kita dari dulu. Dari masa ke masa. Dan mereka itu bukan orang bodoh. Ketika mereka melakukan sesuatu, pasti mereka punya dalil dulu. Ya, bukan orang yang membuat begitu saja lepas, enggak ada dalilnya yang menjadi masalah ya kitanya paham apa tidak dan dalam Islam juga nanti ada cara-cara pengambilan dalil juga perlu dipahami juga ya. Ya. kalau mereka ada, mana dalilnya dalil dalil ditanya mana dalil kadang-kadang juga nanti yang bertanya dalil enggak paham kalau dibawain dalil nah itu ya banyak seperti itu juga bahwa kan satu dalil memahami dalil enggak bisa dia tapi sok orang yang ngerti kalau berbuat apa ada perbuatan sesuatu mana dalilnya bawain dalil bingung dia ya, nanya lagi bukan harus dikasih ada ini suruh belajar dia deh intinya ulama-ulama kita ya dari dahulu kita tahu tawasulnya, kita enggak tahu ya dari berbagai macam aktivitas kehidupan kita sehari-hari rata-rata mungkin enggak tahu apa tawasul enggak ngerti ya kalau bukan karena ya apa yang dilakukan oleh orang-orang kita yang terdahulu ulama-ulama kita habaib kita itu yang mereka lakukan Ya, tadi kita sudah nyatakan mereka itu tidak berbuat tanpa dalil. Mereka lebih mengerti. Tak usah diajarin. Hanya saja ketika mereka itu berbuat yang enggak mengerti itu kita. Kita cuma nyontoh. Jadi ketika ditanya sama kita, dah kita yang bingung. Eh? Orang yang bertanya juga, karena memang dia enggak punya apa-apa juga. Mana dalilnya? Dia enggak punya dalil juga. Yang ditanya kita, bukan orang yang mengerti. Ya. Hanya langsung aja, oh, itu bid'ah. Bid'ah langsung di tolak. Eh, ya, kulu bid'ah tiun dolar lah, kulu dolar tiun finar. Nah, Semua bid'ah sesat, setiap yang sesat neraka. Itu. Akhirnya semuanya neraka, neraka aja urusannya itu. Masya Allah, sampai sulit kita mau bergerak ini, Ya. Nah, sekarang dibuktikan Abu Yah, pengen dibawa lagi kita biar tahu. Ya. Terutama bagi pelajar, bagi orang-orang yang harusnya memang ngerti. Ya, ketika perbuatan-perbuatan ini bukanlah perbuatan yang tidak berdasar. Yang tadi di sini tunjukkan ya atawassul bi atharil al anbiya alihi wasallam tawasul ya bisa kita artikan tawasul bisa kita artikan ambil berkah dari peninggalan-peninggalan para nabi ya di sini adain qala taala wa qala lahum nabihum inna atamu lkhi ayatiku watabut fihi sakinatum rabbikum wa baqiyatum mimma taraka al musa wa al harun tahmiluhu al malaika in fi dhalika laayat lakum in kuntum mu'minin ini ada ayat dalam surah al baqarah ayat Quran ya. Surah Al-Baqarah sudah dijelaskan di situ. Allah firmankan wa qala lahum nabihum tentang nanti cerita yang terjadi bersama ya Thalut. Nuh bersama Thalut. Ya. Nabinya waktu itu menyatakan ya tanda-tanda Thalut -tanda ta itu sebagai pemimpin yang dipilih ya. Nanti mereka kata apa? Nanti akan dibawakan tabut diserahkan kepada Thalut. Tabut itu apa? Katanya tabut itu berbentuk seperti peti peti peninggalan dari Nabi-Nabi dari Bani Israel dahulu dinyatakan dari Nabi Allah Yaqub. Ya, mungkin di sini ada sebenarnya. Ya, dari Nabi Allah Yaqub itu itu peti itu kalau kita ingat ya peti berkah. Biasanya para awal itu naruh macam-macam di situ peninggalan -penggalan. Dan subhanallah karena peninggalan-peninggalan para nabi ini ya, Bani Israel itu kalau perang peti ini dibawa di dibawa di, di ke depan dia mesti ditaruh di depan. Perang itu menang terus. Ya kalau gitu berkat peti ini kan kalau gitu ya. Tapi bukan peti ini Tuhan, maksud langsung oh langsung peti ini disembah enggak ya. Peti ini enggak dijadikan tapi berkah kalau gitu pokoknya kita yakin kenapa karena ada peninggalan para nabi, orang-orang yang dekat sama Allah, baliknya ke situ. Kalau mereka sedunia mencatatkan itu kan seakan-akan kita nyembah sama peti enggak. Orang-orang orang-orang jahil ya, nyembah berhala itu dia bilang Tuhan memang dia sembah berhalanya. Kalau kita enggak nyembah peti, enggak nyembah isinya peti, tapi kita yang kita sembah tetap Allah. Beda dengan yang selalu mereka nisbatkan kepada kita. Kalau dah mengagungkan sesuatu, menyatakan ini sesuatu yang hebat, langsung seakan-akan kita sembah. Enggak sama sekali. Ya. Dia nisbatkan sama dengan orang jahiliyah. Enggak sama. Orang jahiliyah ketika mereka mengagungkan sesuatu, sesuatu itu disembah. Ya seperti kita lihat ketika mereka yang enggak punya berhala dulu, ya. Enggak punya berhala, ngambil empat butir batu, batu yang paling bagus nanti ya. Dia enggak punya berhala, dia mau perjalanan jauh, bepergian. Ya, dia enggak punya biasanya di perjalanan perlu penyembahan. Dia ambillah empat butir batu. Dipilih batu yang paling bagus ini dijadikan untuk penyembahan. Yang tiga lagi dipakai mamam -mam untuk istinja, ya. Ini jahiliyah. Jadi batu pun dijadikan sembahan sama dia. Ya. Kalau itu enggak ada, orang pakai cincin, oh cincin Ya, juga enggak percaya penuh segala kebaikan keberuntungan dari situ enggak tetap dari Allah cuma kita berkahnya berkahnya sebulan kan karena dulu ada hubungan sama si ini orang yang dekat sama Allah akhirnya berkah mereka itu Allah mudahkan segala kebaikan termasuk ini tabut ini dipakai oleh orang-orang Bani Israel dari mulai Nabi Allah Ya'qub itu dimanapun mereka berada kalau lagi perang tabut itu ditaruh di depan Masya Allah menang terus perang ada lama bersama mereka. Pada suatu waktu Bani Israel sudah ya, merasa jaya, merasa segalanya Yahudi Bani Israel ya. Akhirnya mereka ini hidupnya sudah mulai maksiat pada Allah. Maksiat ke sana kemari. Pokoknya maksiat ini hancur dah kita, ya, rusak. Gara-gara maksiat diadab. Ketika mereka ini maksiat, nah, di situ mereka lemah. Itunya pun peti itu diambil oleh musuh. Peti yang mereka anggakan itu diambil oleh musuh disembunyikan dibawa lari oleh musuh. Mulai saat itu mereka kacau. Hilang lama betul itu enggak balik-balik. Sampai nanti itulah dimasa nya Thalut ini tadi. Dimasa Thalut sebagai bukti Thalut ini sebagai pemimpin yang terpilih ditentukan oleh Allah melalui nabinya. Nabi siapa Hizkir atau siapa lupaan itu ada nabinya ya. Itu itu, itu apa ditunjuklah Thalut sebagai pemimpin komandan perang. Ya nabi Daud nanti itu yang masih kecil dia nanti itu masih waktu itu pengikut malah ada nabi yang itu di masa itu yang qala lahum bukan nabi Daud dia yang ngomong nabi Daud masih anak-anak waktu itu cuma beliau kan ikut nanti perang ini. tapi ada nabi yang lebih tua nabi Hizkil yang itu yang dinyatakan sebutkan qala lahum nabi itu itu ya nah beliau inilah nanti yang ya dapat wahyu ya nabi Allah Daud masih belum disebut waktu itu untuk ya intinya ya waktu itu kan Nabi ini tadi menyatakan kepada Bani Israel Pemimpin kamu tolut kan ceritanya Mereka tidak terima Tolut itu orang biasa Mereka kan ada orang-orang bangsawan Ada keturunan para Nabi Ada keturunan Raja ada, nah Itu yang mereka bangga. Kalau ada lagi keturunan ahli ilmu Ulama-ulamanya Kalau tolut bukan keturunan ahli ilmu Bukan, keturunan bukan petani apa-apa saja Biasa orang biasa Karena itu ditunjuk menjadi pemimpin Tidak terima mereka Nah, itu mereka tidak terima tapi akhirnya Allah nyatakan dia ini Allah tunjuk Allah yang menentukan. Kenapa? Ada kelebihan kelebihan. Ha, dia. Diberikan kelebihan di dalam bentuk badannya, kekuatannya, ilmunya juga lebih. Walaupun dia orang biasa, tapi menjadi dengan orang yang diangkat dengan ilmu pengetahuan yang begitu hebat, badannya juga kekuatannya hebat. Terpilih. Di antara tanda-tanda lain yang benar-benar menjadi cerita Bani Israel itu dan menjadi kebanggaannya apa? Dari dulu tabut itu hilang. Tabut yang dijadikan kebanggaan untuk perang hilang. Nanti akan dibawakan tabut itu akan dikembalikan kepada mereka. Ya, artinya mereka saat itu menjadi orang orang baik sudah. Ya. Tabut didatangkan kepada mereka. Itulah. Ya. Wamin. Ya. Kalau inna ayatamul tanda kemuluk kerajaan daripada tabut ini apa? Inna itu ayati aku mutabut. Tabut bakal diserahkan datangkan pada kalian. Artinya, tabut yang begitu lama menghilang, tiba-tiba dibawa malaikat. Malaikat yang membawa tabut itu diambil dari ya orang-orang kafir orang kafir itu bukan mereka dia nggak nggak paham mem, apa menggunakan memanfaatkan tabut nggak tahu dia tabut itu dibuang kan, di Semarang kata bahkan diletakkan di tempat sampah tempat kotoran mereka nggak menghargai nggak ngerti eh, cara menghargai dan menggunakannya sedangkan bani Israel lain lagi itu satu kebanggaan sebab-sebab kalau perang menang terus gitu. akhirnya itulah tadi diambil oleh malaikat Ya, itu, itu malaikat seperti itu dulu. Ya, tiga fi sakira tu rabbikum wa baqi wa Yang jelas malaikat membawakan itu. Dibawalah tabut itu diserahkan kepada mereka ya melalui nabinya. Hanya mereka cuci bersihkan nah dibawa. Di saat itu mereka siap berperang. cerita yang panjang cerita ya peperangan ya orang-orang Bani -orang Israel itu bersama Tolut untuk merangi musuh-musuhnya. Nah, nanti nanti situ itulah Nabi Allah Daud diajak dia apa mau ikut perang tidak boleh Nabi Allah Daud tidak dibolehkan. Nanti masih anak-anak waktu itu ya, Nabi Allah Daud masih ikut perang tidak boleh. Tapi tetap mau ikut. ini tidak boleh. Beliau jalan sendiri itu Nabi Allah Daud. Ya. Ambil batu tiga biji itu waktu itu apa. dia orang pakai pedang macam dia masih pakai apa? Iya. Kalau orang sini apa ketapel bela tu? Iya. Iya. Itu yang dia pakai itu. Dia orang semuanya pakai pedang, pakai tombak. Dia pakai ketapel. Ia. Ini subhanallah ya. Akhirnya itulah tadi Nabi Allah Daud dilarang enggak boleh diam dia ikut juga. Ya. Ikut sembunyi-sembunyi itulah. Itu ketika bahkan nanti beliau lah sebagai penyebab kemenangan itu di antaranya. Ya. Karena ketika ada Jalut orang hantar merangin Jalut enggak mampu semua. Nabi Allah Daud akhirnya. Bahkan nyatakan Nabi Allah Daud itu lagi jalan ada batu ambil khudni wa ana hajar Musa kena. Ambil aku batu batunya Nabi Musa katanya. Jalan khudni wa ana hajar Harun. Habis hodni ana hajaruk alladhi tarmi bihi Jalut. Ni hajaru batu yang kau milik untuk apa? Lempar. Jalut. Yang tiga-tiganya dipakai untuk itu. Hadrah ketika dia lempar Jalut kena sampai matilah si Jalut. Ini ketapian lebih bisa ya, mematikan kan itu. Hebat ya itu ketapiannya. Jadi umat Islam pakai apa aja kalau perang sih sebetulnya bisa ya. Asal pegangan sama Allah. Ya, kalau tukang maksiatnya kita yang macam matiin kita bagaimana mau menang itu? Akhirnya kita yang hanyut, kita yang tenggelam ya, macam macam Umar Islam yang tenggelam di Cianjur siapa? Ya, Umar Islam banyak ya itu. Kenapa ya kita-kita juga macam-macam pasti. Baik. Inilah ya datang tabut itu di bawah. Kita kembali kepada sebab ya bukan ini ceritanya panjang kalau ceritanya. Intinya kepada tabutnya itu. Tabut itu dipakai untuk perangkan apa? Ya, diambil berkahnya. Kadang-kadang kita kalau bawa untuk Bani Israel itu tawassul. Yang nyuruh siapa? Allah. Gimana dinyatakan nyatakan tawasul enggak boleh? Tambah lagi dinyatakan sesat. Oh, syirik masuk neraka. Wah, ini Al-Qur'an Ya. Ini. Mereka enggak mau bicara yang ayat-ayat seperti ini. Mereka mereka itu orang bodoh itu ya. Oh, nah Habib itu enggak mau ngomong ayat itu. Coba lihat aja enggak pernah ayat ayatnya. Dibelokkan lagi pada yang lain. Ya, kenapa? Ya enggak enggak dapat, ini lagi enggak enggak mampu dimikirin ayat ini itu. Ya. Banyak hal yang harusnya mereka ya, fikirkan yang enggak dia mampu itu. Intinya ini bukti yang kuat dari ayat Al-Quran berarti tabaruk itu boleh, tawasul itu boleh. Ya, tawasul kan perantara sama aja tabaruk ambil berkahnya boleh kita jadi ini perantara juga boleh dalam perang itu yang dibawa. Subhanallah setiap perang menang. Apa yang di, berada dalam itu disebutkan dalam kalau Nabi Inna Inna Aisyamulki ayat yang kamu tahu. Fihi sakinatumirabbikum. Kalau sudah ada tabur itu tenteram semua. Sakinah, tenteram, tentara itu bisa tenteram. Tadinya mungkin rasa takut enggak, semua Udah bawa tabut tenang. Allah kasih segitu. Ya. Wabak <tentera> <tentera> wabakit fi sakinah tu merobek. Wabakia tu mimatar ke alusa al Harun. tahmilun alaih. Kenyataan alis sini nafsu. Jadi peninggalan Nabi Allah Musa dan peninggalan Nabi Allah Harun ada di dalam tabut itu. Disebutkan dalam tafsir-tafsir macam-macam. Ada yang menyatakan tongkat Nabi Allah Musa ada di situ. Ada yang menyatakan jubahnya Nabi Allah Harun ada di situ, ada yang menyatakan law untuk Nabi Allah Musa waktu itu ada macam-macam. Ya. Intinya tetap aja di situ ada peninggalan, peninggalan seperti yang dinyatakan oleh Al-Qur'an. Enggak perlu kita tahu apa peninggalan itu intinya. Kalau mereka apa peninggalan? Enggak tahu. Ini udah yang penting Al-Qur'an bilang ada peninggalan di dalamnya. Peninggalan siapa? Nabi Allah Musa, Nabi Allah Harun itu. Artinya boleh aja تحميله الملائكة الملائكة هي وقت تابوت إنت ده سيد إن في ذلك الأتل لكم إن كنتم مؤمنين تنده بقي كليان تروح ترفيه نيا juga طلود دي سيدو ده في سوا تو طيب الآية من سورة البقرة دي سورة البقرة قال الحافظ ابن كثير في التاريخ الإمام ابن كثير في التاريخ نيا تكان قال ابن جرير عن هذا التابوت ابن جرير يقول كذا عن تابوت إني يبتدي تو أبا وكانوا إذا قتلوا أحدا من الأعداء mereka apabila memerangi sekelompok musuh ya satu kelompok musuh yakunu ma'ahum tabutul mitsaq ya itu tabut itu sekarang dengan peti perjanjian ya alladzi kana fi fi alladzi kana fi qubbatiz zaman fi qubbatiz zaman kama taqaddam dzikru ya itu apa dalam apa qubbatiz zaman apa az zaman itu maksudnya dalam satu tempat di sini itu bermasa lama di situ dengan ini mungkin ada sana fi kamu takut dah mati kita sebagaimana disebutkan sebelumnya. Berarti ini ada kaitan sebelumnya sudah itu. Sudah ada di dalam kitab ini juga mungkin. Fakahnu yang yang suruh yang suru Nabi Barakatihi. Mereka selalu dimenangkan dengan berkatnya tabut tersebut. Wa mim majaan Allah fi minas sakinah sakinah dan juga Allah jadikan di situ adanya ketenteraman dengan adanya tabut. Wal bakiyah mim antara kaalumsa al harun dan juga adanya peninggalan dari peninggalan siapa Nabi Allah Musa dan Nabi Allah Harun. Falah maka nabi bakti hurubihim min ahli Gaza wa Asqalan. itu pernah dalam saat dalam apa peristiwa peperangan mereka dengan ahli Gaza Gaza yang kita tahu di Palestin itu dan juga orang-orang Asqalan di daerah situ juga perbatasan Palestin itu. Ternyata kan walabuhum <tune> wa kharuhum ala ala akhdi ya mereka itu yang memenangi orang eh, apa namanya orang-orang Gaza -orang, orang yang dapat mengambil tabut tersebut sebenarnya. Alakhir, eh? fantazau min aidihim itu nanti terakhir diambil lagi oleh mereka. Apa? Oleh orang-orang Gaza. -orang orang mereka lah yang mengambil tabut ini dari Bani Israel Yahudi. Nah, ya, semenjak itu mereka tambah lemah dengan ambilnya itu, itu. Itu, ada itu bisa tentera, bisa tenang, tidak ada rasa takut waktu perang itu hilang. Nah, itu. Jadi intinya itu dipakai untuk tabarruk. Kalau benuk kecil. kanu yunsarun ala adahim disababi. Mereka itu diberikan kemenangan dengan sebab itu tadi dengan sebab apa? Tabut. Wa kana fihi tistun min dhahab. Di situ ada di situ kayak nampan itu dari emas. Ya. Itu nampan dari emas. Menarik. Kana yusalu apa tistun bukan nampan ceret cerit dari emas ya Rasulullah. Ya kana yusalu fi sudur al-anbiya. Tistun di biasanya dipakai untuk mencuci dadanya para nabi. Jadi itu itu yang biasanya malaikat datang makai itu ada di dalam tabut tersebut katanya. Itu. Wa qala <coughs> Ibnu Katsir fi tafsir Ibnu Katsir juga menyatakan dalam tafsir ini kana fi Musa. Ini semuanya menjelaskan tentang apa yang ada di dalam tabut tersebut dia. Ibn Qasim menyatakan di dalam tabut itu ada Asa Musa, tongkat Nabi Allah Musa AS Wa Harun, tongkat Nabi Allah Harun Walauhani minat Taurah Dan juga di situ ada dua bagian ya, Dua dua potongan ya loh itu kan kalau kita pakai apa dulu apa namanya dari kayu itu lembaran-lembaran itu ya dari Taurat itu ya itu itu dari Taurat dua lembar ada di situ minat Taurat wasia bu Harun di situ ada juga bajunya Nabi Allah Harun itu baju Nabi Allah Harun minat Umang Kola ada lagi yang menyatakan Kola al Aswa Naalan di situ ada tongkat dan ada sendal katanya ini pendapat-pendapat ya, tentang apa yang ada di dalam tabut tersebut. انتهى تفسير ابن كثير جزء الأول صفحة ثلاثة عشر وثلاثة مئة وقال القرطبي ابن القرطبي يتقن والتابوت كان من شأنه فيما ذكر أنه أنزله الله على آدم عليه السلام قال يوم يقول ini ya sebagaimana disebutkan turunnya pertama kali pada Nabi Allah Adam alaihi salam ya seperti ini turun <coughs> pada Nabi Allah wa kana indahu ila an wasala ya ila yaqub alaihi salam ya. nanti terus berada ha, Nabi Allah sampai ke Nabi Allah Yaqub alaihi salam ya lalu dari masa Nabi Allah Yaqub alaihi salam ya kemudian fa kana fi bani israil ya terus ketika Nabi Allah Yaqub terus turun kepada bani israil anak cucunya keturunannya ya ya ribu nabihi man qatalahum dengan adanya tabut terus mereka menang terus setiap orang memerangi mereka hatta asaw nah, sehingga mereka maksiat ada tabut menang terus perang ya, berkata sehingga bani israil mulai maksiat pada Allah nah, hancur mereka Falghulibu ala tabut Bahkan mereka kalah Tabut pun diambil oleh mereka yani, orang -orang Yang ini Al-Ghalabahum alihi al-amaliqah Al-amaliqah Orang-orang yang besar-besar Dari kerabat itu Ya Orang-orang yang besar-besar badan itu Amerika orang, -orang kayak apa namanya? Ya, yeah. orang-orang yang badannya gede-gede itu dari kelompok orang-orang sana -orang dulu. Yang mereka yang memenangkan. Wasalah tabut min hub diambil lah. Ya, yeah. terpaksa tabut itu dari mereka. Entah tafsirul Qudbi juz tiga, sabah sabah empat puluh tiga, ini semuanya ini tentang tabut. Jadi ini membuktikan semua kepada mereka biar mereka tahu tabut itu apa adanya. Ya. Mau dibilang itu ini sebetulnya tidak terlalu penting apa adanya yang eh, yang penting di situ ada peninggalan nabi-nabi cukup sudah di dalamnya. Tapi dibawa untuk orang jadi berkah. Jadi kantan teraman. Wahada fil hakikati leisa illa tawassulan bi asari ambia ini tidak ada lain hanya yang melainkan ya mengambil tawassul berkat ya, daripada peninggalan-peninggalan para nabi. Izlamana li taqdimhi taqdimhi muttabut baina aidim fi hurubim illa dzalika. Enggak ada ya arti dari mereka mendahulukan memajukan tabut itu, peti itu di hadapan mereka waktu perang itu melainkan untuk arti itu, untuk arti tabarruk ya. Karena tabutnya enggak mungkin ikut perang. Ya. Tabutnya cuma dibawa, ditaruh dibawa ke depan. Ya. Subhanallah kalau ada tabut menang terus perang. Ya itu masa bukan hanya menang yang perang pun tenteram ya yang paling inti itu paling hebat tenteram dulu ya orang mau berantem tenteram tenang enak ya belum apa-apa udah ketakutan dulu nah ini repot atau enggak perang udah sakit gitu ya enggak ya, apa-apa udah sakit dulu ini enggak tenteram itu tenteram nah di situ baru ya dia dapatkan kemenangan itu jadi di situ ya enggak ada tujuan dari tabur itu melainkan untuk ya diambil berkah Wallahu subhanahu wa ta'ala radin an dhalika Intinya Allah rela Malah malaikat ikut turun tangan ya, Kalau tidak Allah rela tidak mungkin malaikat ikut turun tangan ah, ha, An dhalik Bidalil anahu raddahu ilayhim Karena itu setelah mereka Allah yang mengembalikan melalui para malaikat Wa ja'alahu alamatan wa ayatan ala sihati mulki taulud Dijadikanlah tanda ya, Bahasanya sahnya kepemimpinan taulud Walam yungkir alaihim dhalikal fi'lu Allah tidak ingkari boleh saja bahkan Allah yang ikut menentukan ikut kan? menganjurkan nah di sini satu dalil ternyata tidak boleh tawasul eh gimana tidak boleh tawasul dari sebelum-sebelum kita tahu banyak sekali dalil boleh tawasul Nabi Allah Adam pertama kali tawasul ketika beliau diturun ke, bumi taubat sama Allah tawasul sama Nabi Muhammad SAW oh. <coughs> eh, langsung mereka koreksi hadisnya itu kuat apa tidak dalil jadi. wah kerepot ya. Eh. koreksi dalil bisa diterima apa tidak dalilnya Dicari-cari makanan, wah macam-macam ya. Ulama-ulama kita dari dulu dah tahu Mereka kan baru beberapa ratus tahun ini ya ini. Dibuktikan, Abu Yahud sekadar menen, apa, menenteramkan kita Dibuktikan dalil-dalilnya dari mana Yang ini daib, yang ini hasan, yang ini suhaib, macam-macam dalil Ada semua, kalau sudah dalil banyak kayak gitu Sudah, sudah pasti kuat ya. Pengingkaran mereka yang tambah lemah, tidak ada kekuatan Nanti belum lagi tawasul ya. Orang-orang yang bukan Muslim di masa-masa sebelum Nabi yang tahu aman Nabi orang Yahudi dibawakan juga cerita-cerita disebutkan oleh Al Quran nanti ceritanya apa tawasulnya orang yang buta kepada Nabi yang diajari oleh Nabi saw jelas-jelas ya -jelas, eh? tawasul nanti nanti ada lagi sampai tawasul kita berdoa dengan orang-orang yang meminta kepada Allah hakis saidi nak ilaih itu tawasul ya kami ini asalukah hakis ya Allah aku minta padamu dengan haknya orang-orang yang meminta kepada ini juga tawasul Nanti banyak sekali bukti-bukti. Terus gimana lagi yang ya? Ada yang bilang kita enggak perlu minta ya. Untuk minta pada Allah pakai perantara, langsung aja minta sama Allah. Allah itu ya. Allah itu Maha Pemurah, Allah itu. Maha. Ya benar, minta sama Allah langsung boleh. Tapi intinya minta melalui perantara juga boleh. Ya. Kenapa? Kita ini orang-orang yang kotor untuk sampai langsung itu agak repot dikit. Ya. Kita orang-orang kecil. Ya enggak usahkah sampai kepada Allah kalau kita lihat orang mau datang ke pemerintahan aja Atau orang pejabat gitu ya. urusan mau masuk ada urusan repot kebetulan ada orang dalam ha, ada orang dalam enak tak urusan lancar gak lancar dia lebih lebih lancar itu juga awliya itu gambarannya ya kayak kayak gitulah ya mereka itu orang yang dekat sama Allah kalau kita perlu apa apa melalui mereka lancar urusan kalau kita sendiri lihat aja datang berhari-hari mondar mandir gak keterima keterima ya gitu kenapa kita ini kotor banget kita ini belum ada apa-apa kalau -apa. -apa. Oh, lihat ya karena itu jadi tawasul itu ya benar-benar istilah mempermudah masalah boleh kita bukan percaya sama yang kita tawasul itu sebagai utamanya dialah pemberi dialah pengal, ya, mencegah dan enggak tetap pada Allah cuma mereka aja perantara ya, ya pokoknya orang itu bisa mikir dengan otaknya sendiri dengan pikir kali sendiri semua ini nggak mungkin ya, dilakukan karena kepercayaan dia sebagai itu Tuhan enggak sama sekali naudzubillah min semua lah, orang yang pintar dia ngerti pasti mereka kan mereka aja otaknya itu ya semuanya dianggap kalau oleh itu oh pasti aja langsung kita itu tawassul kan minta sama yang dijadikan perantara tersebut enggak ada eh ya. langsung disamakan sama orang-orang jahiliyah ketika mereka menyembah berhala katanya -kata dia berhala itu sebagai perantara kepada Allah ya berhala sebagai perantara pada Allah lalu disembahlah berhala Inilah satu keperbedaan yang jauh Ketika kita nyatakan orang-orang tertentu atau benda-benda tertentu sebagai perantara, bukan peran perantara ini kita sembah tetap Allah yang kita sembah. Kalau orang-orang Yahudi nggak enggak barhalanya yang disembah. Perantara ini yang nyatakan, itu perantara, perantara itu yang disembah. Malah Allahnya dia enggak peduli. Kan terbalik banget ya. Dia. dia enggak peduli sama Allah, perantaranya berhala itu yang disembah. Kalau kita tetap pegangan kita Allah. Perantara kita alhamdulillah kita hormati karena dia enggak mungkin jadi perantara kalau dia bukan yang Ya, eh, sesuatu yang memiliki keistimewaan itu aja baik dengan macam-macam keistimewaan tersebut. Ini yani, nanti dia kena tawasul Nabi saw. Bihakhi hakin ambiyah wasolihin. Nabi sendiri tawasul mungkin, dengan hak pribadi beliau sebagai nabi. Ya, dia tawasul. Dia nabi. Beliau dia tawasul. Mungkin, dengan haknya para ambiyah dengan haknya orang-orang soleh. Insyaallah ya kita lanjutkan fil ogiat fil tiap lekut Amin. Semoga okay, kita baca memberikan manfaat InsyaAllah menjadikan kita lebih mantap lagi Lebih kuat lagi InsyaAllah kita yakin Kepercayaan yang ada yang diberikan oleh para salafun nasoleh Ulama-ulama kita para habib dari dunia Bukanlah percayaan yang menyimpang ya, Kalaupun ada orang-orang yang bodoh yang oh ini Dia yang bodoh yang tidak mengerti Karena tidak ada peninggalan orang-orang kita Terdahulu ulama-ulama kita Sesuatu yang tidak berdasar Pasti ada dasarnya, pasti kuat Lalu Allah berikan taufiq dan hidayah kepada kita sekarang. Amin. Rabbal Amin. القبول عليك وسلم على حضراتكم ايمان فريقنا استقوا نسقيام على كل دين وصلى على حضره النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة